Wa twa? Mr Koshul is back. Ni vuya ni ku Mr Kitu. Wa litwa dasani lawa swa ku se ni geje mpimo wun'we sweswi. Hi swoswo, u nga ha vutiseli loko swi ku njhani. Ye dokodela kevela. Glory to you, Son of God. Atikoleni, hina xirilo hina. Atikoleni, hina xirilo hina. Atikola hina, hina xirilo hina. Atikola hina, hina xirilo hina. Swi nga mu swi voni swa ku tiko la hina la dlawa. Swi nga mu swi voni swa ku tiko la hina la hlaseriwa. Swi nga mu swi voni swa ku tiko la hina la dlawa. Swi nga mu swi voni swa ku tiko la hina la hlaseriwa. I mani mudlayi wa tiko? I tindoda ta hina. I mani mudlayi wa tiko? I tindoda ta hina. Akafungwane mukuyenda tiko la n'wina. Akafungwane mukuyenda tiko la n'wina mani. Xoweni xoweni takafungwana. A swo swi nkama ku hi ta khuluma timhaka leti nga endleka masiku ndzhaku. Hi swi mbhonya hi swi tshika. A swo swi nkama ku se hi ta swi gwavula ku se swi wupfile. I nkama wa nyanga swoswi leyi nga khanga yi fika. Hi vulavule nghala ya mona. Kumbe va li dye hi kwihi kwihi tivana na yena vhovhovisi lomu a nga yi teka kona. A swo swi nkama wa ku se hi vala. Vumani mani yezwa hala kuna mhaka la. Vumani mani yezwa. Vumani mani yezwa. Ma swi tiva swa ku ve ku na xihundla xa hezwa hezwa wo ka nga hlangana nhlamulo. A swo swi nkama wa koko se hi ta pfala timhaka ta koko. Hofisi nyanga la nga hi byela liya. Hi fike hi vulavula ku enada mina xihundla ni nge xi pfali timhaka ta ka va byerisanga swoho leswi. Se hina hi ku yini maxaka? A mali liyana ya ku nga poseriwa nyanga para yi ta yi chela kongo xitivi ta fika ka fukwana. Kula ka yi khoka vohofisi. Va yi vulavulile hi vhela kumbe va te doxi swi fana na yile leswi va nga khulumisa hi swona yona. Ku loko yi vhele fiki pala nyanga yi kumela leswi a ni swi tivi. Ha swona leswi va nga byerisa swona. A ni nge mi nyiki nhlulelo ku nga va ni byerisanga swona. Hi vulavula hi voho xigitani wa yi tiva mhaka kona. Hi yena mukhomi wa tintangu ta tiko la ka Phungwani ya hlukumesiwa hi yena. Hi koka ku vava hi ya tivita ku i ndoda ni munghana wa yena loyi a ko hala nkoveni. Hi vulavula hi voho ndhumanyana. Luyana wa xidyambyana xa kukwakukwa siku ni siku wa xidloko xa ku oma ngida bani la ku dya. A tindoda leti timbirhi leti hi leti ka hi nga ti tivi leswaku ti gweve kwini u ndoda la kona. Wa vo a mhaka leyi mi ya ni vava leyi. A hi mi noxe ni vavaki vava xitshungu hinkwaxo. Ku ri ku vovo xigitsani hi vulavula hi vovo ubisi na madandumanyani bava sithoya a hi swi tivi leswaku wa ndoda la vole li sukela kwihi. I wu ndoda leli va ngo li cavanga vo va tshama ndlwini kumbe va li tsale ka xibukwana kumbe va li tsale ka wini a hi swi tivi swi tivana na vo va nga ma endla swona. Ku ri ku leya ku ve ku na nhlamulo ya ku va byela nyanga vo swa ku ina ku la ki fike khoma maziyoni. Ma nga endla yini maziyoni le ka Fungwani? Ku ri ku ma yi tiva mhaka n'wi va vambirhi ngopfungopfu n'wi va vambirhi n'wi. Loko yo ta xo ta xiziyoni ta xa ku pfaliwa mun'wanyani magona ya ma nga kumiwa ndzhaku ka swigugudza mun'wani ma tlomiwa ka ma tlomiwa swidulwini. Ya yi tiva mhaka koho leyo a ku na lexi mi nga xi endlaku n'wina se hi karhele hi n'wina tiko lero. Hi kombela ku mi suka ku nyizela vanhu xitulu ku se mi gugile a mi na ntirho. Leswi mu swi vona vo vo xigitara vo va xove luya i xidalani super black a cheletelaka siku ni siku ka nhloko. Loko ko tshuka ko pfariwa fabric ya super black u to vona nhloko yo ba hi xenge hi ku xidalani munhu luya a nga ha na mapimo. We xitshungu a hi pfuleni matihlo hikuva loyi wa hi fuma ka swilo swo ka hi nga swi voni swa ka hi fuma yini. Va busy ni ku landzelela swilo swa ka swi ngheni ka vona swi le kule na vona. A vanhu lava hi nga landzeni hi vona hikuva va karhele va karhele vanhu lavayana xema a hi va hunguteni hambiloko va nga pfumeli vona a hi zameni ku va hunguta. Hina majove hi vula ku hi nyimela mhaka ko hina hosi ya majove yi ene yi tiyile yi na ntamu ya swi tiva leswaku hosi ya hina majove yi tiyile. Vula ku hi tshama hansi hi khuluma na vo vanhu lava hambuka hi ku vo dlaya tiko vo tiendlela hi vula vanhu lava vambirhi va ngo to tindoda. Hi leswo hi swi lavaka ntsena a hi lavi swa ku tala ka vona ku ri ku a ya ha voni ntirho wa vona a ntirho wa vona hetela tiko. Fana ni ku kontela swa ka maziyoni lawa ma tirhisaka swilo hi wa ya koho leya ko i mavunwa hinkwaswo va nga ka swo a va swi tivi. A twe siku lin'wanyana a pfuka ba xigitsana xitshungwini a ku hileswaku mina muziyoni wa ku a tendera munhu hi mali a ni se mi vona hi ku munhu a tirhisa rito la Xikwembu. Wehe u lava ku tendera munhu kanjhani hikuva u na Xikwembu xa ku profeta munhu. A Bibele leyi nga na yo ndlwini wa yi tiva swa ku yi veke yini wehe. I maqhinga lano u sathana wa munhu wena. A wu na Bibele nga na yo ndlwini wa tiva swa ka Bibele yi kona la wena. U rhanga wa pfala swa ku a maziyoni wo ma ringana ku khoma mina ni ku kontela swa ku ha swi tiva hina se mu chayele khale swa ku hala ka Fungwani la va le Abattage ku na muziyoni loyi a nga na a danyi ndlwini ka yena ha swi tiva leswo. Va vuya futhi kongoma hala a Barikwane. Ku la ka va davuka va ku na yena va tsemile a tirhisa uziyoni la mala la tinyanga la ka lona la ntiyiso. Va vuya a Bardoshi va ku jala ka Moyani hi vulavuli Daniel Moyani va ka tirhisa Josefani. Mu swi vone kwi? Kahle kahle ku la ku mu tivonela n'we maziyoni ku loko va ta va ku va la ku tenderiwa va secha leswi nga ndlwini swa ku ndlwini ka n'we ku tshamise ku yini. Cuvukani vanhu va ku tenderiwa va ku tendela vona. Hayi mun'wani mun'wanyana u ku to kongwa tlhelisi ku malanga mali. Mara swi la mi cuvuka va bava. Hi ku munhu a ta ta tenderiwa tlha a chika famba endzhaku a khuluma swilo swa ku mi vone yini. I ncini mi nga xi vona mi ngo zonda vanhu. Jali liyana n'wana ntsongo va titi vulavula hi jala la Bardoshi. Leli mi fambaka mi li jalasela a mi kholwa swa ku li kulise kwini. Ma swi tiva swa ku leswi ni swi tirhisaka ni swi teka kwini a ri yanga la tsema. Vutisani hi hete hi ku vula hi ku hambani ka jala masula hi vulavula hi Dr. Man Koshuli. Hi ya ringana ku mi byela timhaka leto swa ku a wu ziyoni la tirhisaka lu suka kwini lo la mani. Hayi leswi mu swi khulumelaka vo xikitsana huma ka swilo leswo wena na vovho ndhumanyana un'wana ka swilo leswi mu swi endlaka tikweni la ka Fungwana. Inyanga ya mani pali ya vovho xikitsane inyanga ya mani pali ya vovho xikitsane. Ni rivaleleni maxaka ya kombela ku rungulanyana ni ku Mr James khomisa swoswo n'wana mchangani ni rivaleli a swi lavanga i swilo swi nga moxeka tikweni. Ni vuya ni ku hosa majovhe fokasa u tiya u nga cinci u wanuna wa ntamu wena u nga heli matimba. Ni vuya ni ku xibonda xa mina ni vulavuli kwala Bardoshi xibonda lexi ni khulumaka hi xona ni vulavuli hi Derso Ubisi a hi fambi mfana hi swoswo hi swoswo mu nga ha vileleni loko swi ku tani hi yo nkwayimani ya la Bardoshi yi nga nghena ni rivaleleni vanghani va mina hinkwenu ni ka ni nga vulavulanga hi n'wina laha mu kona laha. SK on the beats.